Abatuura nibagira ngu omugyenzi abaire ari omwe ahari abo abatsigazi abatwire nibanyangaraza ekyaro ahabw'obushuma. Obusuma omu kyaro tikiri kyaro kyange kyonka ekya Kyempura, ebyaro byona ebihereireho byona obusuma buhinguraine. Harimu abatsigazi bekozire guruupu. Embuzi, enkoko nibacwa obuduuka bwaitu, abo abarugire kutucwa obuduuka bwaitu bubiri boona kandi nibo bonyine ahabw'okuba bo banyakuri omu nkoma bakabagamba ngu bakabucwa banywa n'amaarwa gaitu aga twaba tumazire kukora ki kusuubura. Nibaiba enkoko, embuzi, entaama buri kintu kyona ekitungwa. Pascal Ndimwami ishe w'omugyenzi nawe yaabaasa kuhika omu mwanya ogu. Hati ogu ebiro by'okwezi bye bihikire. Eh, nkagamba wewe okakuncumita hati ncumita. Mwebale. Empunu zaba tikyara munju. Eh, empunu sitaki kwanza ibyo. Eh, omunwa gumu kugurugweho. Inywe murayiha polisi mukihiba tikumuziika. Pooriisi yaiha omutumbi omu mwanya ogu yaagutwara omu kabafu ah'eirwariro rya Kyegegwa obwo n'okucondooza kurikugumizamu. Ningira ngu ekizire kukanyisa muno obushuma ni zaara munonga abatsigazi bato benyigiire omuri zaara kukira kushanga omutsigazi natandika zaara akasheeshe kuhisa omu mwazo. Gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.